Tabu kok hingkai Khumpui Academy o CBSE result ni yagulo class 11 o admission ngan bagoi jotono chaiti oglai dong. Hingkai Khumpui Academy kha Bidya Jyoti school Tripura o 100 Bidya Jyoti school dongo Khumpui Academy amoni bishi kaisa Bidya Jyoti school. Omoni bagoi School Education Department Government of Tripura ni kaisa notification rakha je borok Bidya Jyoti school o admission nanai class 11 o borok joto online o admission form fill up ma khlainai ani koimung joto je borok Khumpui Academy o admission class 11 o admission nanai bagoi chaitiok tongnai rokno koimung borokni guardian no koimung thakai website o thangoi website rakha o tongko taimano advertisement o website o thangoi form fill up khlaika kai aro Khumpui Academy o admission ngan hi khlaika kai narok Khumpui Academy o admission ngan bagoi narok jora mananong amhai klaino narok form fill up klai oro arts tongo science bu tongo aboni bagoi chini je student rok je rungna surungnai rok borong thane ani kobong je raida tui joton bago singa kai noroni bago o raida abon bago online form fill up raida di